Миопи е тепӗр майлӑ каласан куҫ ҫывӑха кайни хӑрушӑ чир. Ӑна вӑхӑтра сиплемесен вӑл ҫынна суккӑрлатма та пултарать. Ҫӗнӗ меслетсем пулӑшнипе асӑннӑ амак аталанӑвне чарма пулать. Шӑпах кун пирки имӗш оптика пӗрлешӳ тӑрӑшнипе Эсилор миопи чирне чарма пулать ятпа иртнӗ офтальмологсен конференцийӗ вӑхӑтӗнче калаҫрӗҫ. Зрение было низкое. Манӑн куҫ япӑх курнӑ. Юлашки парттӑра ларнӑ май нимӗн те курмастӑмччӗ. Куҫлӑх тӑхӑниччен тӗтреллӗ курнӑ. Сӑмахсене те уйӑрма йывӑрччӗ. Артур Бессмертных ҫур ҫул каялла куҫлӑх тӑхӑниччен шӑпах ҫакнашкал курнӑ. Диоптри линзӑн ҫутта салатас вӑйӗ минус иккӗ ҫурӑпа танлашнӑ. Ку мӗн курнине пуҫ мими патне пӑсса ҫитернине пӗлтерет. Ҫапла куҫ умӗнчи картина сетчатка ҫинче мар, ун умӗнче пӗрлешӗнет. Офтальмологсем палӑртнӑ тӑрӑх ытларах ҫывӑх курнипе ачасем аптӑраҫҫӗ. Если нас беспокоит будущее наших детей. Енчен те пире ачасен пуласлӑхӗ кӑсӑклантарать пулсан, миопи чирне аталанма памалла мар. Ачасен куҫ ҫивӗчлӗхне упранипе танах ку чир шала кайиччен сиплеве пуҫламалла. Ҫывӑхрине кӑна курни куҫ чирӗсен чи анлӑ сарӑлни. Ҫакна телефонсемпе тата планшетсемпе пӗрмаях усӑ курнипе, вӗренӳре куҫа йывӑр килнипе тата электрон теттесемпе вылянипе сӑлтавлама пулать. Кунтах сахал хускални те кӗрет. Ку чире малтанхи тапхӑрта тупса палӑртсан ӑна чарма пулать. Ҫӗнӗ технологисем шутне Essilor Stellest компанин линзисем кӗреҫҫӗ. Вӗсем аслисене те, ҫул ҫитменнисене те ҫывӑхран та, аякран та пӗрешкел курма май параҫҫӗ. Куҫ вӑйӗ чакма пуҫланине сиссенех тухтӑр патне ҫитме, ун сӗнӗвӗсене тӗпе хурса ҫийӗнчех сипленме тытӑнмалла. Офтальмолог патне вара ҫулталӑкне пӗрре ҫитсе килме тӑрӑшмалла.